IFM Ilocos Norte. IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Naisayang kat anasapsapa tiya Sanghera Farmers Singing Competition. Iti ilitiya ding ras para iti may kadwapulo kes dua atawenen iti Ani Festival. Ito no may abula na ti Marso. Ang presentar, dagiti sa nga pool of finalists, kaya iti umay a Farmers Night ito no Marso 11, amaangay iti ding ras Civic Center. Agdagop ti sa nga pulo ket siyam amin, dagiti nakisisalit, ket sa nga pulo laengen, dagiti agbibinalubal para iti grand finals ken panagfiesta iti ili. Ginayo met dagiti panel of judges, ti talento dagiti tagadingras, sa amin dagiti ket nalalaing, himaday ti masapol apo mangruna. Naisapsapa ti kompetisyon para iti panakaitet ti waya, kadagiting to pa'y sumaganag aktibidad para iti nasa o nga ili. Sinot na nga ba karon Idol Joan? Ang negative dagiti sa nga pulo, sudanton dagiti agbibinalubal into no Farmers Night, March 11, Idol Bernard. Di finalist dan to, di kita When, Idol Bernard? Nakita pa dati kabsat ko nga Armando Corameng nga nakalalaing nga kumang kanta. Kaya dati tangay picture Idol Joan. Alright. Any more from Dingrase? DJ Peleng Tida mag-iti-ilitiya Dingras, kadwa 99.5 Bas Nawag, Idol Joan, Gipin, Tatak, Ramen.